Tito Boss po ang tampal pipi oh. Kasi Lahat na po, oh. Yung guys, nakahuli si Tito Bunso. Laki. Ay po nung nadali niya. Tampal po, tampal. Tampal pipi. Tampal pipi. Pipi. May isa pa daw po siyang nakita. Titirahin ulit. Dali ho uli oh, dalawa. Asawa. Paano masabi? 2,000 years later. Tito Boss po ang tampal pipi oh. Kasi kakabaak oh, wala yung kabaak na iwan. Naiwan yung kabaak oh.